Tere tulemast kõigile, kes on täna siia saali kogunenud. Väga meeldivalt, saal on täiesti täis. Ja võime oma üritusega alustada. Panen prillid ka korraks ette. Käisin nimelt eelmine nädal silmaoperatsioonil. Väga veel selgelt ilma ei näe, aga praegu näen väga suurt hulka toredaid inimesi saalis. Loodan, et siis nägemine on adekvaatne. Doktor muide istub ka siin saalis, kes mind lõikas, nii et kellel on raskusi, et filmi pärast ei näe, pöörduge pärast julgelt Refocuse silmakliinikusse ja saate endal ka nägemise. Ja muide, need samad Refocuse inimesed Tiia ja Pait Teesolu leidsid siit omale koostööpartneri oppis Ott Kiivikase näol, et oma üritusele cateringi teha. Nii et eks me olemegi siin selleks, et vastastikku nii-öelda vahetada muljeid ja vahetada kogemusi ja nii-öelda üksteisele ja teine teisele kasulikud olla, nagu ikka see elus on. Aga tegemist siis eelkõige praegu meie ajakirjade jooks ja tennis koostööpartneritega, et firma Best Press, mille juht ma olen, on juba nüüd 12 aastat annud välja ajakirja tennis ja 10 aastat saab kohe jooksel, aprillis tuleb ka juubel ja oleme siis teatud tähisteni jõudnud ja loomulikult proovides ise teha maksimaalselt head tööd ja kõik oma koostööpartnerid ka oma tegemistesse kaasata. Ja meil on selline traditsioon, et me oleme igal aastal kogunud oma partnerid kokku ja näidanud neile mõnda sporditeemalist filmi ja see on ühtlasi võimalus siis omavahel kokku saada ja vestelda. Aga selle aastal tekis see mõte, et meil oli üks mõte, et võtame ühe spordifilmi, aga see film, mida me plaanisime, natuke oli raskusi selle kätte saamisega ja siis tuli just info, et Tõde ja õigus esilinastub ja tänane päev on ju suurepäraselt sobiv selleks, et seda filmi vaadata. Sellest filmist me siin rääkima pikalt ei hakka, sellest on nii palju räägitud ajakirjanduses ja kohe hakata seda filmi vaatama, nii et saab pärast muljed vahetada. Ja teine sündmus, mis me nagu selle kokku saamisega tahtsime ühendada, on Eesti Vabariik 100 sarjas on välja antud harrastusautorite luuleraamatuid. Ja Andrea Abner, kes istub ka siin esireas, kirjastuse paljas jälg omanik selle sarja nagu tegi ja kui me siin jaanuari alguses Andreega vestlesime, siis tuli jutuks, et spordis pole ühtegi raamatut veel olnud, et võiks ju proovida ja teha ja natukene produtseerida luulet ka sporditeemadel. Ja loomulikult ta siis mulle selle väljakutse esitas ja tulemus on nüüd siin kaante vahel. Nii et nagu öeldakse, et andekad inimesed, mida nad ette võtavad, eks see neil õnnestub nagu spordiski, et paljud ju vahetavad ala ja teevad üht või teist ala hästi. Nii et iga üks saab pärast selle raamatu kaasa, saab lugeda, hinnata ja lühidalt öeldes need luuletused, 35 tükki on siin praegu alustuseks, eks aeressurss on ka piiratud, aga 35 pikemat ja lühemat luuletust me isegi tegime just tänase esituse puhul kõva köite, isegi muidu nad on pehmes köites olnud Tallinna raamatu trükikoda. Jälle meie partner siin Maarik Kosolov joh korraldas selle kahe päevaga ära, kui tavaliselt tehakse seda nädal või rohkemgi. Nii et sellised on meie koostööpartnerid. Ja täna saate selle raamatu kaasa ja saate lugeda. Ja üks põhimõte oli mul see neid luuletused ees, et luuletused on ilused siis, kui nad on riimis. Väga palju tehakse vaba värssi ja pannakse lihtsalt lauseid kokku, aga ütleme, et valdav osa siiski siit on riimis luuletused. Ja põhimõtteliselt nagu kolmes nagu jaos või jaotatud kolm osse. Üks on Eesti tippsportlased, neist on lühemaid ja Magnus Kirdist ja Saski Alusalus, kui Eesti eelmise aasta parimatest on ka pikemad luuletused. Teine on siis spordifilosoofia, tagamaad, noortesport, kõik see, mis tähendab spordi võlu ja valu ja pingutamine ja ka laste sporti toomine. Ja kohe annan Andreele ka sõna, et ta räägib paari sõnaga ka sellest sarjast, aga see raamat nagu spordiski algab ja lõpeb sellise luuletusega nagu soojendus ja lõdvestus. Praegu ma loen ette soojenduse, see on nüüd vabaversis. Soojendus on kui eelmäng, et end tõsiselt pingutada, võtta endast, mis võtta on. Mitte anda ainult parimat, mitte anda seda, mis sees, vaid vahel ka ennast ületada. Et see on üks spordipõhimõte, miks võidavad just need, kes ei anna ainult endast oma parimat, vaid need, kes suudavad ennast ületada ja võtta veel rohkem, kui see maksimum vahel tundub. Aga Andree, ole hea astu ette, et sina oled tegelikult selle raamatu ja sarja taga, et lühidalt öeldes see
selline harrastusautorite sarja kirjastamine ja see 100 raamatu väljaandmine, mida see siis sinu jaoks nagu tähendas? No, tervist. Eks see oli selline, kõigepealt selline koostöö meil oma vahel kirjastustel. Meie anname välja sporditeemalisi raamatuid. Donatast me teame vist juba 15, kui nüüd, no ütleme jumalguselt 15 aastat olen trükkinud sulle ajakirju ja igasuguseid muid trükiseid. Ja mõlemad oleme jooksumehed ka, nii et ikka oma jooksu arrestanud. Et vist isegi korra me oleme Saarema 3 päeva jooksul, et kumb ees on, et ma ei mäleta, mis see kokkuleppe oli, aga sa pidi midagi trükkima meie juures. Küll ma siis elu eest jooksin, et saaks Donatasest kokku võttes. Aga ühe siis selle sarjastust nii palju, et on, oli tõesti mõeldud siis harrastusluuletajatele, kes on kirjutanud aastad või aastakümned siis sahtlisse enda lõbuks ja tähistamaks siis sellist seda Eesti sünnipäeva sai see sari loodud ja meil on aastaga siis on 100 luuletust või luulekogu on ilmumas ja praegugi täna veel siia sõites auto sellistest üks autor, et kas veel saab, et see on isenest väga populaarne selline võimalus. Ja kui aasta alguses võimsa koostööprojekti arutamisel Donatas ütles, et tead, ma kirjutan ka luuletu, siis ma mõtlesin, et algust teda nall. aga sellest saigi siis see jutt läks edasi, arutasime edasi ja sain aru, et täitsa mehel tõsi taga ja nüüd on raamat siis siin kaante vahel ja tõesti, et tegemist on sümboolselt siis 100. Raamatuga meie luulesarjas, nii et ma ei ole veel ise seda nii sügavalt veel läbi töötanud, et jätsin nagu selliseks maiuspalaks, aga ääretult tore ja rõõm on seda siin koos esitleda ja ma loodan, et sellest saavad inimesed, kes siin saalis on ja seda loevad, siis kindlasti jälle sellise hea tunde ja inspiratsiooni just sellisele tervis, elurõõm, sporditegemine ja hea sõprus, head inimesed ümberringi, et see on võimas. Just, aitäh sulle, Andre, selle koostöö. Ja nagu Andre ütles, et tegelikult on sport ja luuletamine kaks sellist asja, kus saab ennast välja elada, et mitte ei peaks muid mooduseid vahel kasutama, nii et tehke sport ja luuletage ja kõik on korras ja elu on õnnelik. Nii et siis saab pärast lugeda. Ja ega muud midagi, kõik ootavad kindlasti juba filmi vaatavist, me oleme ilusti graafikus, et filmiga alustada ja seda filmi siis nautida. Film kestab 2 tundi 45 minutit, et seda ilmselt on palju taadanud ka, et selline pikk film, aga nagu arvustustest lugeda ja kindlasti paljud on nagu aru saanud, et tegemist on tõesti nagu hea filmiga ja nagu mulle iljuti jäi siin ajakirjandust lugedes silma, et väga raske on seda saavutust üle teha, nii et nagu spordiski, et kui mõnel alal on maailma rekord viidud väga kõrgel, et siis juba võtab aega enne, kui see ületatakse. Aga nii see on ja tõde ja õigus on sümboolne ka spordis, et kõik ju teavad, et kunagi, kui ma oma esimest ajakirja alustasin, mille nimi oli Sporditäht, siis selle esimene toetaja Enn Rohula, laevandusärimees, ütles, et sport on selles mõttes hea, et seal ei saa keerutada, seal on kõik selge. Võidab see, kes on parem, kellel tulemus on parem, nüüd me teame, et ka spordis on muidugi omad nüansid, aga selles mõttes on sport nagu alati selge ja aus mäng ja võitja on see, kes tegelikult ongi parim. Nii et tänud teile kõigile tulemast, on tõeliselt rõõm näha nii palju häid, toredaid koostööpartnereid siin ja kes tahab endast raamatud kirjastada, pöörduga Andre poole, et tänapäeval tehakse ju ka raamatuid sellise tehnoloogiaga, et saad teha ka 10 tükki, saad teha 50 tükki, kellelgi tuleb juubel või muu sündmus, et nii et selles mõttes on see tehnoloogia väga hea. Aga head filmi vaatamist ja kui film lõpeb, siis on meil siin väikesed kotikesed, kus on see raamat sees, on ka viimane jooks ja ajakiri koos treeningpäevikuga, saad hakata kohe treeningpäevikud pidama, kes veel nii-öelda regulaarselt ei spordi ja me oleme ka kasutanud uut tehnoloogiat, et läinud sellisele ökopaberi peale ja sealt on kohe näha, et milline ka siis see trükkiteos tulevik on. Ja siis, kui me siit saalist välja lähme, siis on meile serveeritud seal ka taas söökijooki, et saab
peale pikka filmi vaatamist keha kinnitada ja loomulikult omavahel mõnusalt taas juttu ajada, kontakte vahetada ja mõelda, kuidas oma eluga edasi minna ja senisest veelgi õnnelikum olla. Nii et aitäh tulemast!